Gabe jala horas. Jadi apa yang baru? Sahak mahita tu persuhian. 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 Neng Roma kami madapoton hahaduli nami tulang ni hela nami markasi bulun. Bek kamu jo godang na apa rasiduli nami markasi bulun. Bek kamu majo musik na hopartu sih. Satarima amat raja ulun. Satarima inang sori pada. Gudang dohu jalo hami sinamok ni burutai. Ala nasi sada wuru dohita. Dison pasahaton nami mah songos sinamok ni buruta. Tung songonope pasahatami apa rasidoli. Titina tina upama golang-golang parahuna. Otik susah dia sinamok ni buru namion. Upasa hatami tu hamu apa rasidoli nami. Ba amat tadi batang hatahum maju. Sedayma lula bolon namar las ni roha. Di hamuna ang giduli nami tohoro tutu buruk tai yara ibeberetta manak kelamuna di sada boru mahida ngatung gudang sinamok ni buruk tai pasat tamu martamiang ma kita uamat kade bata gawenan ulamu sinur penaham kudenggan na rumah tangga ni buruk tahun bahasa orang masih dah saya ada mau suburun songoni ma dok rumah tangga ni sida nabu siti hon ni itong-itong ta ulat nyok kujulanong ba songoni ma juro hokku hata madok mauliat itu hamuna ha anggi patsunami mauliat ma Cik. Cik. Iya ma berjodoh urok mesti tu buruk urok helaku Cik. Itu nungarong tinggal hokkobe orang tuan imahami naing manopon mamuka rumah tangga de baru mau do ibe berekko dua hamu alik ko sere do hamu ibat tahunan isya sudi alai nang pesongon itu na marpos ni roha do ai son na udok naking do nunga tum so siak kamu siak kaposon po ma rumah tangga jala molo tungarong salah saya ada yang antara hamu dua ikor tak menarik tu hamu kesalahan ikut bagi dua hamu asa bodinggan rumah tangga unang saling majujur boleh saling majujur tu hamu ikor lebu merunting dulu ala narung zaman nabi nungai apalagi akar rumah tangga zaman sonari nasi lalu harmonis mana so katanya kamu napos nungai jadi ilu na ulok tu hamu napos tu rohaku ikut berita na uli mabigyon nami akan itu kami dus di rohamu do rumah tangga ngagok roha nami akan itu coba ingo joroku diberekku do iburuku sonari yuk dia mak dulu sih ayo tu Doh perboron mata botokan tulang di pamorion nanai pasato titip maraku pon naro tu jolo una dari yang naro burung kamar takut burung misi berlasungan di jalo mati timaraku di doa tak pasu-pasu takkan yang bulan baik pacaran di rere saya koi boru di tulang boru di seperia la pere satabiba amat raja bolon satabiba inang sori pada satabi di hamu daliat malolo saya horas si dabe doh perboron, bangga potong kamu, tulang di pamorion, nanai pasar.
jolo muda Nariat nalolo Bulung namar tapu Bulung Hidung maharta pasu-pasu Kakak au bulan Main pacamuran mirere Say hodoi boru itu Taman Raja Bolon Satabi mainan Inang suri pada Satabi dihamu Nariat nalolo Say horas sitabe Lo lihat tema dia Saat di solu Say sahab